Cia bang thotho in nupuite ning pasalte thu ngaitu ih, catiin bawn le ih si khaw, Pathian thu a sang lotu ning pasal pakhatkhat um le khaw, ning ziaza phathnak in sangtu ah cangruaitu ih, kam khat khai pongkul duh lo ih si. Zeiman tifangin thianghlim le upathnak nei ei ning nungkhiah hmutu ih, Pualam mawihnak, ning sambawn dan, ning hlawnthil sui le ngun thawn ning thuam dan le ning hnikpon sil dan in mawihnak si mah ih, Pathian ei mithmuh ah a sunglawi ber mawihnak taktak he ning thinlung sung ei a ummi a tar thil lo thinnemhnak le thindamhnak sawn ih, Pathian a kihzahtu khuahlan nupang, Pathian ah umlamhnak a neitute ei mawihnaktu amahte pasal thu ngaihnak ah um ih, Sarah he cia bang awng ih Abraham upat ei i Bawipa tiin ko ih, ningte khai thilpha bawn ei lauhnak zeikhai nei loin um le ih si khaw, Sarah ei fanute ih si. Cia bang thotho in pasalte, ning nupui thawn ning umkawm fangin a thanau deuhmi ih tiin lingthiamtu ih lei upattu ih, zeiman tifangin ningmah thawn hmunkhat ah Pathian ei pehnak nunhnak le sawngro cotu ve ih, ning sawngenhnaktu zei in khai hnaihnok thil duh loin catih bangin bawntu ih, a tawphnak ah i forhhiamhnaktu, ruathnak khat le thinlung khat in umtu ih, unau bangin pakhat le pakhat it duntu ih lei ninghiohnak nei in thinlung nem in umtu ih, phatlohnak he phatlohnak in rulthun mah ih, cukcamhnak khai cukcamhnak in rul mah ih, hmuifu pe in rultu sawn ih, zeiman tifangin Pathian in ning ko fangin hmuifu petu tuh in ning ko ih, Lai Thianghlim sungah nunnuam hiam ei caan pha a daihtu in pongsia ei pong suptu si lei thudon rel nawn maw seh. A pha lo he zamtu si lei a pha bawntu seh, a thinlung veksen in damhnak hrangah pertu seh. Zeiman tifangin Bawipa in midik cangte he kilkhawl ei amahte sawngenhnak ngaisah ih, i khalselei phatlohnak a bawntu he engsan ih, tiin ti ih, phathnak bawnhiamtu i le ih si khaw, ei su in harsahnak ning petu ih, a phami bawn man in harsahnak tawk khal si lei, zeitluk in mi hmuifu ih si, zeikhai lau mah, na don khai har mah. Ning thinlung in Khrih upattu ih, ning thinlung sung ei ning pomhnak, ning umlamhnak he ning zawttu pakhatkhat um le khaw, amahte thuzawthnak sawn thil tuh in ralring celep in umtu ih, amahte zawthnak ning sawn fangin thinnem le upathnak thawn sawntu ih, catiin bawn le ih si khaw, Khrih hluntu ning i bangin ning ziaza pha he mi in ning sawi in rin, ziaza pha ih ti mi in hmutu ei amahte lehlam zakthitu ih, phatlohnak bawn man in harsahnak tuar tah in Pathian lungkhimhnak um le khaw, phathnak bawn man in harsahnak tuar pha sawn ih, zeiman tifangin Khrih tu minung sualhnak man in kum zangza hrangah thi ih, ningmah Pathian hnenah fehpuitu in miphapa he misualte caah thi ih, a taksa in thihnak tuar ih, i khalselei rauhla in nung ruai leh ih, catiin rauhla in nung leh man in rauhla thawngto mite hnenah feh ei thu rel ih, heti ei thu a relhnak rauhla tetu Noah in lawng a bawn awng lai ah Pathian in thinsau in iang napui a thu ngai nuam tlang lo ih, lawng sung ei a luttu mi tlawm niu a veksen in mi pariat ian i, anite tu tisong in ausuak mite i. Ciami tu tunai ning autu baptisma he a sawhhmuhtu i, hemi tu ning takrim somcianghnak tu i lo i, a hnawm a pha thianghnak thinlung thiang thawn Pathian hnenah thukamhnak bawn sawn i si. Ciami baptisma he Jesuh Khrih a tho lehnak thawmin nun auhnak a hlenpuitu i. Amah tu vancung ah kai ai Pathian kiahhan lamah um ai vancungmi hmuahhmuah le van ai thuneihnak le huham hmuahhmuah vumah thuneitu i.